kachoro, ning aklong pen aphan kachoro pajir ingtung. Non apor ahut ilitum Hemprek kehangji ajakong anta ilitum aphan nangpipe kangjanglo. Hemprek kehangji pu ilitum kachingvai anta, kachingrum anta, police nangkomdunchen, nangkomdunchen lason ilitum nangpipe. Ilitum aphan non ajakong nangkepi ante, chiklo jon pen sanglim pho kachohang la-an lo non. La-an ta ilitum aphan lini lithom nangthan untulang. Kali mati? Ilitum aphan ajakong nangpi la-an vet lo non. Lasi ilitum elongle phelang alam do, edet, esomar alam do, emumar alam do, alanglitum aphan kamatha kang, ilitum along ta daito sip kangjang. Lasi aphrangsi, pini labangso a-rally chengji ako, ilitum ladak ethe theni vet tame, kopi apotsi labangso rally ilitum West Karbi Anglong angkang dengpon nangkok ma laso amei along pini Chinthong constituency Singdoloi a-polling station along labangso amei along nangkachetongdun Central Committee pen Organizing Secretary akehai Kursing Timung. Lapen ilitum Chinthong constituency pen angkang Howraghat LAC pen amen nangchetongdun do, ilitum nangjir Resika Milikpi, alangli Cultural Secretary. Lason thakthaksi itum dak 20 ST Vothatlangso angkang along ilitum kachari kachalonpon asongja, atum a-General Secretary Dhoneswar Rongphar akehai, lapen LAC Committee along thakthak nangji asongja Nabakanto Kathar, AGS, alangli tame do, ilitum Youth Secretary Chesong Bey akehai, lapen Hamren a-constituency along tame ilitum songjapi nangchetongdun do, Rose Inglengpi alangli ta do. Lapen pini ladak Chinthong constituency along President Secretary pen chenglok, nanglitum kibi kithi saru sar-e atum aphan an tame Hemprek longle tik pu labangso kachesong a-rally along nanglitum nangchetongdun thek apot, neli ahin pen nanglitum aphan suri suri akardom pajirlo, kardom. Lasi neli nanglitum aphan pachinithu ingtung abang lahenlo. APHLC pen kachesongthu nangkok kopi apotlo, labang kadokave ta nangtum chini nangji. APHLC lake election kethur chotji aphan keseng a-party kali. Lake nangtum kadokave ta chini nangji. Jongsi election kethur chot aphan pusonte, pini ason son election kali ahut ke nangtum aphan itum nanghumri re. Kali ma? Kalang. Amri ason son ilitum atum ilitum kedamji akam ave, election kave ahut ke. Kalang. Duar Amla ason itum rally kipi damji akam ave. Pi aphan lo ilitum. Sitame, mohet jong tame ilitum General Secretary thanlo, ilitum APHLC a-party lake prekjak a-party, lasi ilitum rat along ke kaita kedam abang ke ilitum ingtonte. Jongle le aphu ke-er atum nangkam thenoi, jongle le district administration atum nangkhanoi, lake nelitum aphan nangton-e, keduk kelak arat atum along kedamji aphan abang nelitum chingtonte. Lalo. Lasi APHLC pen kachesong, ilitum non het jongle itum chon pho pho kachesong kali. APHLC amahang kethekvek lake 1969 aningkan. Pining aningkan an ke ilitum menang an aningkan do-etlo, ningkan 60, 70 nang-etlo. Halabangso ahut ilitum inglong aso atum aphan nangkachinek the-ongsi halaso ahut ta All Party Hills Leader Conference, APHLC pu amahang apathek nang. Kopi apotlo amahang apathek nang halaso ahut, halabangso ahut Dispur along, ha Guwahati Dispur along, MLA atum chelang chelangsi Assembly along chepapass detlo je Assam angkangpi pen ta Assamese alamsi ningje-et nangji, ketok kelang pen chenglok pusi cheparai detsi aron semar detlo. Tangte ilitum jongsi Assamese aronsi langdun-et nangji, porhedun-et nangji pulo tangte, ilitum methang alam ke, ilitum methang alam phong ilitum chetheklang ma? Chethekthelo. Khasi atum amethang alam chetheklang ma? Chethekthelo. Garo atum theklang ma? Thekthelo. Tiwa atum theklang ma? Thekthelo. Amatsi la tribal atum an chingrumpet amat netum aphan Assamese nangpacharli toirari, Netum aphan Assamese nangpaningje toy rari. Netum methang methang alam ati kachebirtiji aphan pusi chesong dosi halaso ahut Gakhon Andolon pu ta halaso kedolo. Laso ajoksi APHLC amahang nangkethek. Kachesong kalilang ma, elamthe nangpavir kechori aphan pavir longle pu kachesong lo kadi. Chesong lo. Pini arni ilitum ta ako labangso APHLC pen kachesong thu nang kopi apot. 1969 aningkan Karbi Anglong lapen NC Hills angkang aphan autonomous state nangpi-etlo. Halabangso autonomous state kedengdun nangji atum komatlo, election pen kehai atumsi autonomous state dengdun nangji. Government atum kehai atum an pi kadi. Halabangso ahut APHLC atum aphan election paremdetlo. Ele APHLC pen kachesong asongja atum abangke Hemprek kangthim government along, Government of India along kedengdun ajakong avedetlo. Lasi halaso ta Congress atum, National Party atum, ilitum autonomous state 1969 aningkan si vardun chorlo. Tangte 1969 pen pini aningkan ko-anlo? Ningkan 53 nangpleng-etlo. Mathatha. Ove isi hini dam-etlo kadi. Non ilitum kopi apotlo la-an rungset erset kachesong nangkok. Pini arni ilitum kachesong, ha Delhi le kachesong nang kali, ha Guwahati le kachesong nang kali, ha Diphu town le kachesong nang kali. Pini arni ilitum kachesong ke lake Chinthong constituency ehem thikup itum alongle along pen ingprong si kachesong. Hemprek kehang ma aeroplane kachethap pen kehang dam chokji ma? Chokche. Hemprek kehang dam ma train Rajdhani kachethap pen hang dam long nangji ma? Longle. Kehang nangji ke emethang alongle kacharjap along pensi itum hang nangpo. Sining angsong ingjar phoi pen ke itum kehang ke lake longlelo. Kali mati? Kalang. Lasi APHLC atum pini rally kedeng ta town city keplang nene hem kangtui nai nai atum, gari ahum kethe nai nai atum, lale kachesong kalilo. Kave nai nai atumlo. Elong ne phelang avedetpo, esomar, imumar atum luksondetpo, kacharli athai avedetlo, lahai kamatha aphansi ilitum kachesong nang. Lalo kedi? Lalo. Lasi, Team Karbi Anglong atum pen chenglok, kaprek kaprek asong atum la kacherap duntur, Hemprek amen pen, Delhi, ron ahem pen, helicopter pen Hemprek kehang dam abangke, pini pen ke ingtonoi, jongsi Hemprek kehang along vangji pulo tangte, APHLC ahongklam along vangra, nangchesong dunnoi. Non, labangso rally itum constituency sirkep along pensi itum klembomlo, pini an constituency kethom. Nanglitum number kethom lo kedi. Penap ke number phli, pho, throk, ha sirkep lepo. Nisi pangdam siap ya, battery kong sa. Non, ilitum aphan labangso a-rally nangkakham khedun rat kopi apot. Athe abangke Meghalaya along non election dobomlo. Dei. Meghalaya along non election kechengpo, MLA election. Halaso election along campaign keklem sikchitlo. Tuliram Ronghang pen chenglok kadokave atum ta hadak poisa bosta bosta ponlo. Itum hadak dorma nangpimove di? Pimove. Hadak election along non kerapdunlo BJP aphan. Kadokave ta nangtum langdun. Lapen itum aphan dak meeting nangpadolongle, itum kelongni ajakong kachehang long abangke, itum ase abang nangkeberdun. Itum aphan tovar nangkeblockdun. Haladak Meghalaya along abangke, ha Delhi pen Amit Shah si kevang. Ha Delhi pen Rahul Gandhi si kevang hadak campaign aphan. Hadak kejok a-disturb dun abang ave. Lapen hadak Amit Shah kopilo kaningje damthu ke. Meghalaya arat, nangtum Assam a-model, Assam ason thot le dak Meghalaya ta semar nang, pusi la Amit Shah abang hadak kachechak kang. Kopilo kachechak kang ke, Assam along ason tribal atum aphan pachingthur soi nang, paplang soi nang pusi haladak kethan dam. Rengdok rengni Assam ante tribal atum leader sai selo pusi ba Amit Shah dak kethan dam. Ahok rek leader ang selo ma ilitum. Kali. Di, laso alam ta non election ahut la Meghalaya along ledun rok nang pu amat, itum aphan ke la tovar kaita nangton pring, nangton pring. Lasi nelitum ahok alam kethan le point ingtonte. Jongsi Doctor Himanta Biswa Sarma ta ilitum aphan inglongso aphan nangchinghonvek pulo tangte, kopi apotsi pini arni ta autonomous state pinoi pu tokdun nangkedetlo. State, central government aphan. Kali ma? Kalang. Jongsi Amit Shah ta itum aphan nangchinghonvek pulo tangte, kopi apotsi itum aphan ningkan 53 aphrang pen kelonglok nangji a autonomous state, pini arni anta itum alam anta athang ni ninjo damlongledetlo. Amit Shah vangveklo kadi? Vangveklo. Modi ta vangveklo ke? Vanglo. L K Advani ta vangveklo ke? Vanglo. Hemprek alam jok ta ningjedun longle. De? Ningje longle. Itum kemang, itum rat atum kenangji, lake Hemprek kangthim alongsi angtong ta do-iklo. Chinthong havar itum school bi-un-edet, Hemprek longlote itum school ta chibi unpo, hospital ta chibi unpo, tovar ta chisemar unpo, lapen itum keso, keduk kelak ahut se kachelangji athai ahem ta itum mesen si kim longpo le. Pi apot itum aphan nangpi-un-edet. Pini Hajong name ningduk. Ilitum dak Chinthong constituency ahavar, a constituency along advisor Lulis Lekthe asopi pini chevoi-etlo. Kali ma kalang di? Kopi apotlo kachevoi nangkok la ta mathatha. Keso kachelang athai kavelo. Kapangji lok si ningkan kethom phli ilitum thangta chebidun thekthedetlo. Ningduk tema. Pini arni alangli pholoklo. Penang ilitum ta pholipo. Nanglitum ta pholipo. Neli ta pholipo. Keso kachelang athai pen ilitum pusi apran chepadam-etpo. Si lahai kachesong along Chinthong arat atum nangchetongdun nangji, APHLC atum nelitum rat aphan kachubai aphan kali, jongsi ilitum aphan, ilitum asar J I Kathar keja atovar jongsi itum pini arni chetongdunde pulo tangte, Iru Semson Sing Ingti, ilitum aphan District Council, labangso ilitum totphrong alongle, Iru Semson Sing Ingti sengke vanpi alongle, labangso alongle anta ilitum kachekhangdun ajakong avedetji. Lasi neli ahin pen lam kejai jir pating ponvelo. Nanglitum name arni keso padet pen kadokave pen central leaders asongja atum ta do. Alanglitum pen itum lam chihek chihek pen arju ponlonang. Laso aphi le itum ingsamjin pen rally pachun ponlonang. Labangso rally Chinthong constituency along pini pado ponlo. Penap lake ilitum Amreng Langhempi constituency along, Langhempi alongsi dampo. Ladet te ilitum Rongkhang dampo, ladet te Bithung constituency dampo, ladet te Kopili dampo, ladet te Hamren dampo, kapajutsi tarik isi lake ilitum Socheng constituency haladak ilitum bor-i nangpo, lakh isi amuluk ilitum chetong nangji, la lakh isi amuluk ilitum Hemprek kenangji arat lo pu Government of India aphan ilitum paklang un-e. Chekroilo ke de? Lalo. Langsi neli lam jai ton ton lo, kachoro pajirlo, kardom.